Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Thank you. The ladies of MAFCO, you have always received us very, very well. Each time we come here, I think this is the seventh or eighth time that I've come here, and you have always received me very warmly. So, in return for that, the First Lady and I have brought you a gift of 10 million kwacha for your welfare activities. Your Excellency, Professor Mutharika, First Lady of the Republic of Malawi, Secretary to the government, and all senior government officials present here today, General George Alexander Jaffu Jr., Chief of Defense Forces, and all officials of the MDF present here today, Mr. Richard Ruhanga, Inspector General of Police, and all officials of the MPS present here. Brigadier General Enoch Intonya, Commandant of the Malawi Armed Forces, here. All general officers present here. All defense attachés present here. Officers, men and women of the Malawi Defense Forces present here. Warrant Officer Class 1, Saleh Musa, Malawi Defense Force Sergeant Major, Traditional Authority, Maganga, and all local chiefs present here, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Let me, as I said before, that I'm very, very glad to come here. This is about the seventh time I've been here. And each time I'm very, very impressed by the quality of our soldiers who graduate from this institution. They are actually among the best in the world. As a matter of fact, one Secretary General of the United Nations personally told me that the Malawi Defense Forces, Peacekeeping forces in the Congo were the best of all peacekeeping forces in the Congo. So I'm very, very proud of you. Keep up the high quality of professionalism and integrity. Today we gather here to celebrate a moment of great pride and significance, that is the commissioning of our newest officers into the Malawi Defense Force. Allow me to extend my congratulations to these brave men and women for their courageous decision to join at a very difficult profession because of the love of their country and for completing a very rigorous and difficult training program. Once again, congratulations for your achievement. Their achievement is not only personal, it's a victory for our nation. My administration remains steadfast in our commitment to national security. Our vision is very clear: to ensure that safety and security of all Malawians through a holistic approach that embraces collaboration between security agencies here
and also agencies in other countries, but also our civilian communities in Malawi. In pursuing this, we'll continue to modernize the Malawi Defense Force by investing in advanced technology and training, and also in preparing our forces to meet the challenges of today and tomorrow. Newly administered commissioned officers, your role is vital in shaping the future of our defense forces. I urge you all to embrace your professionalism and as future leaders, and to ensure that you contribute to national development. As your commander has said, and let me also say that remain professional and not get involved in partisan politics. Respect the oath of office that you have taken, uphold and defend the Constitution, and remain professional all the time that you are in the forces. Refrain from all activities that are contrary to the oath you have taken and also to the integrity of the Malawi Defense Forces and to the profession of military profession. Continue your training and professional development with more courses, advanced courses, as you face evolving challenges. There are always new challenges now in a global situation which is very complicated. There are new challenges, and keep on training yourselves to make sure that you meet the challenges that are emerging every day. So it's important also that you must remember the importance of regional security cooperation. Work together closely with our neighbors so that we can tackle things like, for example, cross-border terrorism and also human trafficking. These are the new threats that are regional and global. And make sure that you cooperate with our neighbors to deal with these new threats. Malawi remains committed to international peacekeeping efforts and promoting stability around the world. And I'm very glad to be told that we have Malawi soldiers not only in the Congo, but apparently in places like Sudan, Lebanon, and other places where you are playing a critical role in the interest of global security. I want to encourage you to continue that role, contribution to peace, to global peace. You make us all proud as Malawians. In doing that also, you strengthen the reputation of Malawi. And as I said earlier, I'm always proud to tell people when I meet security agencies that I'm a Malawian myself. And I'm always proud when they tell me how excellent my soldiers are wherever they have operated throughout the world. Equally important is the relationship between the military and the civilian population in this country. Try to build trust and cooperation through strong civil-military relations to ensure that the defense forces remain rooted in the culture and values of this country, and that the public respects you, but also they know that you are accountable to them, to the people you are supposed to protect. To all military people,
including our newly commissioned officers. I call upon you also to commit to excellence, to serve as role models for the future generations. As I've said earlier, that you are already a model globally, but also be a model to the youth in this country. The youth in this country look upon you as their heroes, and make sure that you establish good relationships with the young men and women in this country, some of whom are facing serious problems because of our serious economic and social situation in this country. My government will remain committed to safeguard the welfare of men and women who continue to serve, and also the veterans of this country. I think our veterans, I know they live in very difficult conditions. I think we are doing our best. We formed VELAM a few years ago, I think led by former General Odilo, and I think I'm thinking about creating an institution for the benefit of the veterans, especially those of the First World War and also the Second World War. Your sacrifice deserves not only our gratitude, but also our support, and I can assure you that my government will continue to support you, and I'm sure Malawi people will continue to support you, and I want to call on all Malawians to continue to support you in this very difficult profession that you have entered. Today, we're not celebrating only your achievement, but also the sacrifices and courage that in fact brought you into the military. It takes a strong person to go into military. I was impressed. One of the 4 recipients, who is a medical doctor, could have stayed comfortably in a clinic, earning out of money, but he decided to go into the army to serve the army in the field. That's commendable. That's commendable. That's the Malawi way. That's Malawi's spirit, and I wish him really well as an army doctor wherever he's going to function. In conclusion, let me say that let the Malawi Defense Force grow in strength, professionalism, and also honor. Congratulations once again, our new commissioned officers. May God bless you all, and also may God bless Malawi. Ziko Mokwambi, thank you. Ziko. Okay. I call on the leader of the warfare ladies to come and collect the money, otherwise I might change my mind and decide to use it for something else more sinister than welfare. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Thabita Mutharika kumaliza mawu ake amene akonzera anthu kuno ku mwambo umene amakhazikitsa asilikali kukhala maofisala atamaliza awo ichimayitika nchoti mtsogoleri wa dziko lino analonjeza kuti apereka ndalama kwa warfare ya asima wadanitsa mtsogoleri wawo kuti bwera ndzalandire mphoto imeneyi ndipo akupereka kumalizanso ndithu mwina gawo la zolankhula pa malo ano kumene asilikali 122 akhazikitsidwa ngati maofisala a Malawi Defense Force atamaliza maphunziro awo a chaka ndi theka la chaka 18 months
mwaiwowa anyamata 96 atsikana 26 folo mwayiwo alandira mphatso zosiyanasiyana oyamba chifukwa chokuti wachita bwino kwambiri, wachiwiri wotsatira wake, wachitatu kukhala amene wachita bwino pakati pa anzake amene achokera ku mayiko ena, ndipo wina ndikuti ngati atsikana amene wachita bwino kuposa atsikana anzake. Unali mwambo wosangalatsa kwambiri, ndipo apa ndikuti mwambo ukupita mapeto. Amayi akusangalala chifukwa kuti mtsogoleri wa dziko lino wapereka 10 million kwa welfare ya azimayi akuno kumafu. kwa ma-officers atsopano onse amene anabwera kutsogolo kuno chifukwa chochita bwino pa maphunziro awo ya officer cadet. Je kupatula kupereka 10 million kwa amayiwa aja folo ndawatchula aja nawonso achoka kuno ndi 500,000 kwa aja aliyense kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino kuwathokoza kuti ayi kumachita bwino kuposa anzanu onse pa maphunziro amenewa. Zonsezi ndithu zikuchitikira pa bwalo lija la Mafo kusalima, ndipo mmene tafotokozera ndikuti mwambo utsopano ukhanga kupita kumalechereche chifukwa pamene wayankhula mtsogoleri wa dziko lino ndikuti zochitika zatsala zochepa kwambiri. Posachedwa pampa pakhale mwambo uja kuti amene asankhidwa kumenewa atuluke ndithu m'bwalo ndi akutsogolera nda parade commander. Mwambo uja timanena uja kuti otsanzika kuti tsopano yayi tichokembo m'bwalomo tikapume tikakumane ndi abale tikasangalale. Mwambo wake ndi wachisilikali ndithu kukhala ziya zokuwakuwa amene akuwira asilikali ali ndi mawu amene amakuwa ndi akukuwa. Kupereka saluti yomaliza kwa mtsogoleri wa dziko lino. Awo aja amatenga zimipeni amati mabenesi aja ndikuti mwauyimika mwamba mukuupsopsona choncho chachisilikali atembenuka kuyang'anizana ndithu. Zosangalatsa ndithu kuyenda pang'ono awo amene akutsogolera aja ndi amene akhale no patsogolo kumalondola kumsanja kumene kuli mtsogoleri wa dziko Profesa Peter Mutharika kuti atsanzike achoke pano. Sinthu zadongosolo kwambiri. Wona kuyimika mifuti mwambamu kumakhala ngati kumayimenya patamva kuti pwa. Within the Malawi Defense Force and in Allied Defense Forces. This moment marks not just the culmination of their rigorous training and dedication, but also the beginning of the new chapter. Akutuluka maofisa atsopano mmene amafika kuno anali makadeti watha kadeti tsopano ndi maofisa ndithu, ndipo onsewa akupasidwa maudindo akuluakulu okatsogolera mu usilikalimu. Tamva kale nawa ndi ma platoon leader a madera osiyanasiyana amene atumizidwa kale, ndi apa akutsanzika tsopano kutuluka m'bwalomo kuti ayi zikomo kwambiri kwanonse amene munazachitira umboni kuti ife ndi maofisala tituluke m'bwalomo tsopano. Mwambo ukupita kumapeto, ifenso chomwe inabwerera chatheka tsopano ndife maofisala kuyenda ndithu monyadira kuponya kamwendo khanga tukayimika mwambamo kudzaponda pansi choncho atachena bwino. Uniform yawo yokongola ya khaki, zipewanso za khaki zomaoneka ngati golide koma ndi khaki be ndithu
nsapato zabwino zopolisha bwino za black. Apapa ndekuti ena kutulukira kumanzere kwa nsanja, ena kumanja. Ndekuti khoza kungonena kuti hafu ya 122 ndekuti akutulukira chakumanja kwa nsanja, hafu ina ikutulukira cha kumanzere kwa nsanja. Anthu ena oonelera kutola zithunzi kwa jambula ndithu, abale amene amadikirira kuti mwambo uthe akapereke maluwa akasangalale. Komanso iwo ndithu akuoneka kusangalala kuti zomwe timafuna zizazarani zatheka. Taonani lero lino ndife maofisala osati maofisala achibwana atafikiranso pa kaudindo ndithu ku usilikali. Basi lero limbwalomo kumatsala aja mabaleta ameruni aja ku parachute battalion amene wandamachitire sokole amakonda kumutchula a business aja ndamene atsala mbwalo munthu kuti achite sokole chifukwa maofisala aja atuluka notsopa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.